بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه لبوتي عزتي أخو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان مهجة بركات تري دوستكوغا الله سبحانه وتعالى ಅಳುಕಂ ಅದಾ ಪುರುಮಟ್ಟಕ ತಫಾತು ಎತ ಅಳುಕಂತಕ್ಕೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಬನಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಯ ಖಾಲಿಸ್ ವಫ ಇನ್ಶಾ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅದೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಗೆ ರುಹಿವಡಿ ಗತುಂ ಹಾಸಿಲ್ ಪುರುಮಟ್ಟಕ ಲಿಗತು ಮಟ್ಟಕ ರಮದಾನ್ ಮೊಹಗೆ ದುವಸ್ತಕುಗ ರೋದೆ ಹಿಫಾ ಅದಿ ರೇತಕುಗ ರೇ ಅಳುಕಂಕೊ Allah subhanahu wa ta'ala ya dua ko dikuru ko heda kurung gina kuru baik kamga tibe fulunge tereng hana hama gina be fulung mi kamga algon ummi kurang adi Allah subhanahu wa ta'ala algon menge alukanta Allah ge hadratu e alukanta qabul kurabba emme furi hama sawaba daruma devungedi Allah hadrata dua kurang lubwati izzat teri akhun algon men ramadan maha vidigen ada puranjihe muhim alu kame awna hama yagin algon men tereng hama huriha be fulun beswani e alukan ada kurabba ei fitr zakat zakata behe godun kuriya gendeve ni ilmi silsilaga miyadu miyoti fitr zakata behe godun wahaka dekkum fitr zakat miyaharu algon men takkafa wikamga yes warak gina suwal tan algon menge hituga fitru zakata behe gotum hama yagin bes ufedigen ade ekama behe gotum warak gina suwal ta kurebe ehmima mi wagut ko algon men balalani ramadan mohoge rodeya vidigen algon menge macca mul islami ummata wajib vegenwa fitru zakata behe gotum ade mi fursat kaunu faahak kollam beenuwe mi silsila gama komme program ekga hem mi waahaka dekevele algunge terem waragina bayakan olifa wa kame adives sama madu bayakan names tenne vidane oli ekama behe gotun olun arafonna kame fitru zakata mudalu zakatu ga waahaka awun hitun iyege program ga wes iyege nasihat ga bas kolgos waahaka dekevi fawan enemes hama ehim befulak wes niyeduge nasihatuge paskoluga hama alan bayre wadagen faaniti awun hadan akolle den beenuwe algun men midakkani wajib zakatege wahake fardu zakatege wahake enemes ei islam kamge rukun kamga himene zakatel mule emi keni mudalu zakate ki emihege mudaluga nisabu hamave aharu hamavejje kamu gawana me mudalen aharu hamavejje kamu gawana ma komme muslimu kwas enel mudalu nerenjihe zakat ei namaz roda zakan hajju fadan muslimu gamacca pradana kan libigen wa e sharut fori hamavegen wa miha gamacca wajib wegen wa islam kam garukune miyedu mitanuga mi dekeve wahake ki dakka wahake ki lubbe jahun mi fitru zakatu ge wahaka fitru zakata ki zakat mi bas annati hama ega am mudal zakat ge na mane baade bahawi gotum balairuga ituruun ginavun barakai ituru wegen diwo mi fada manatan ge baade fitru zakat ilveri mana kurabba gotaki istilahuga ei ramadan mohoge roda hifuma guligen ramadan mohoge roda hifa niuma guligen ಈದು ವಿಲೇರೆನ್ ಫೆಶಿಗೆನ್ ಗೊಸ್ ಈದು ನಮಾದ ಹಮಯ ಇದು ನಮಾದುಗೆ ಕುರಿ ನೆರುಮ ಬಾಕಿ ಉಸೂಲೆಗೆ ಮತಿ ನೆರುಮ ಕಣೆಳಿಫಾವ ಜಕಾತ್ ಬಾಕಿ ಉಸೂಲಕು ಬಾಕಿ ಗೊತಕ ನೆರುಮ ಕಣೆಳಿಫಾವ ಜಕಾತ್ ಅದೆ ಮೀ ಜಕಾಯ್ ಮೀ ಮುಸ್ಲಿಮುಗೆ ಮಚ್ಚ ಫರ್ದು ಕುರವಿಗೆಂವಾ ಜಕಾತ್ ಎಕ್ಕಂ ಈದು ಗುರ್ವಾನುಗೆ ಆಯತಕುಂ ವೆಸ್ ಅಲಾಲತ್ ಕುರಾಕಮ ಇಲ್ಮೆರಿ nidalu faiba. ပဲ sida soriha ko shennu ehen names komme swarakan isharan  sida soriha ko shennu ehen names komme swarakan isharan
mi zakata ki wajib kam fitru zakata ki wajib ekkan eba inge egotun Allah wahi kurabba fami wa aya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla mi ayatuga qad aflaha man tazakka imihge nafsu tazkiya ko fimihe ge maccan ene kamiyab libigembe mitanuge mi tazakka ge mane ki zakat kam ga bay nimerin vidalwe ege dalilaka me nani fahatun annaba wadhakara isma rabbih fasalla Allahumma tin hadumakon adi namaz kuru ehme ilmerin vidal wani e zakat fitru zakat ge wahake fitru zakat fa Allah hadumako adi namaz kurumge idu namaz ge wahake miyatu gasami wani sida sorihe koshennu ehnamme komme swarakam mi ayatun isharai eba libe kama fitru zakat bain ilmerin vidal sebere ehnunas Allah ge matin hadumakon emihige nafsu tazkiya kurumge terega himenene Allah amru kurabba fawa Allah ge nabiyya sallallahu alaihi wasallam agul men amru kurabba fawa komme khamet kurum ade aamu dalilakum be sarwon menna kidu qur'an ga asfawa aamu dalilakum zakata ki wajibatun ebenge Allah wahi kurabba fawani mai nabiyya sallallahu alaihi wasallam tiba mi hunna amru kurabba fawa komme kamegga tiba mi hifash وما آتاكم الرسول فخذوه تبان من الرسول صلى الله عليه وسلم جنست بكم كمجد تبان من نفاش رسول صلى الله عليه وسلم إكليك فان صريحة أمتك ما تفرض قربا فابل صحابي بدال وني رسول صلى الله عليه وسلم فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم أمتك ما فرض كمغا بيان قد فابل fitru zakat ne ron ramadan mohoge rode ya gulige ehbima ekelege fan argumenge macca farde kamga bayan ko debba fawa komme kamaki ei ebbe shakkenne gotuga farda kam vegendane ekan nokoffi kamuga wanama hama emihige macca wajib vegemba fardu vegemba kame ena du kollumge sababu faafu vegendane adehkam ilmerin vidalwani khaneligen hure fitru zakat mudakka hurmati ei hama faafai emiha faafai wegen dane kamake Allah subhanahu wa taala haram kurabba fawa fada kamaka aragatmake ei ekalege fan amru kurabba fawa kamaka emiha dekol hadafi kam gawanam no tekanu dakka fi kam gawanam ilmerin wani mi kaman ijma we wadagen fa mi farde kama ade tirega evves waraka ummatu ge emme kuri hisabun fishige miyada hame evves ilmeriya ko debase pawa kamennum fitru zakat ehma fitru zakat ki ei komme mihi kuwes komme muslima takkan jehe enege matin dekken jehe ecchekkamga ilmerim wani ijma we wadagen fa ade fitru zakat argumen emmenne vesemege modalu zakat islam kamga rukun kamga wa modalu zakat nerumattaka ves sharuttaken eba furi hama anjehe e mudaluga nuwata mudaluge veri faratuga hame gota fitru zakatuga ves sharuttake waakama ilmeri bayan kurabba egiteren emme furtama sharuttaki nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan kurabba fawa muslimunna fardu kurabba fawati emme furtama sharuttaki al islam ei muslimaka banche muslimen nun ehem mihe ehem faratak ehem deenege miyam faratun fitru zakate unere ver sabaki muslimunna roda ves fardu kurabba fawal ehma rodaya goligen anna zakata kabati alukama kabati wajiba kabati mi zakatu ves emme muhimmu shartakam mi wani islam kabwa ehma islam kabwa wata muslima kabwa komme mihege faratunne zakat minere ver devana shartaki emiha ki fudigen wa mihka panchi kobato mitanuka fudigen wa mihege maane ki muradachi ei idu duwaha idu milereya idu duwahuga eneya enege ahuliveri kane bone echen murefa itulwe fogru miga maane ki masduwas wanden nuwata hafta wanden nuwata ahare wanden emihi gatuka kane echen hurumennu adi modalu zakatuge himene hisab kamgawa minbar himenu me besnu emi gatuga hurume besnu enemes fitru zakatuga fudigemba minbar ene gatuga hurume mi goneve bohuge muradaki
ಈದು ವಿಲೇರೆಯ ಈದು ದುವಹು ಏನೆಯ ಏನೆಗೆ ಅಹುಲು ವೆಲಿಂ ಕಾಬೋ ಖಾನೆ ಬೋನೆ ಎಚ್ಚಿ ಅತುಗ ಹುರುಮಶೆ ಮಿ ಗುಣವೆಲಿ ಏನೆ ಕಿ ಫುದಿಗೆ ಬಾ ಮೀಹಕಂ එහෙම එපද මීහෙක ඉතු එයපර ඉතුරන් එමීහෙක අතුක උරෙජ්ජ මීහ පේන ගත ගෝරි මින්වරකම් එන නෙරෙන්ජ හේ තිම්වන ශර්තකි එන්වර බයන් කරවා ෆවනි වාජිබෝමගේ තිම්වන ශර්තකි වගුතු ආස්ජෙහුම zakat nere වගුතු ආස්ජ එහෙනුනියා අලුන් මෙන්නෙන් බෙන්ගේ නමාදු වෙස් අලුන් මෙන්න මීහෙක කාරීක නුගුණ වේනේ මෙන්දුරු නමාදු වගුතුම කොරින් ගොස් මෙන්දුරු නමාදු කුරාෂ් bone vene to algon menna eves me kay gena bone vene hajju musum as jahumugo kurin hajjuge waguttan as jahumugo kurin algon menna me kay gos hajjad dash ehen nu bone vene ehem bunyas as algon menna emi heka devena sehatuge bahakavs nuwa ene ewagutuga hajju as jahumugo kurin kurakam gawanam kurma algon emi ha fonuwa beenu bakam gawanam ehennu ene nasehet devidana hajju as jeheniye ehim me hajjuge alukan ada kurma tayyar washe hajja ready wash egota zakat ve salgon men ye muamala egota kore vidan ehmi beilme bayan korabani zakat fitr zakat wajibum ge tin sharut timwana sharut kamuga ilmeri vidal bani ei wagutu astem e wagutu ki kobato e wagutu ki idu milere iru osuma ene wajib miya begotan komme saraka ilmeri ge medga khiyal tafatu fe idu duwahuge irwerma ekkamagis bayan ilmerin ke faratun asve bohori enmes jumhur ilmerin ina ilmerin bayan kurabani idu vilere ni osuma misalaka nawa id ramadan moge nawavis wana duwahuge rosumu me eguni handu feludi ei shawwal moge furtama duwaska me eguni furtama rekam me eguni ehem shawwal moge furtama rekan eguma eku hisabu zakat wajib wegen ehmema timwar sharta godge ilmene bayan korabani fitr zakat wajib wani idu milere irosuma ekam ade ehme ibn umar radhiyallahu anhu ge farapulun asfawa hadis ka asfa wani farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al fitr min ramadan wa dhalika yakunu bi hurubi shams ilmeri bayan korabani ekale gafanu gemi hadis bas pula rasul sallallahu alaihi wasallam fardu korabbiye fitru zakat ramadan moge rode agulige ilmeri ge sharh ge bayan korabani badalika yakunu bi ghurubi shams e idu mileren rosuma ekige min akhir yawm min shahr ramadan moge emme fahud wa hafahuga ade alunu hitan arafane kීපෙකින් බායේ රමදාන් මහ ෆහුගා කොම්මෙහින් ෆිතුරු zakat මිහා බොඩ වාජිබ් කුරබ්බා මුලි උම්මතුගේ හුරිහා එම්මේ ඒ රෝද හිදිමී එක්කම ගාවිනම්ස් රෝද හිමුක කොළදානකන් ලිවිෆානේ එනා ෆිරිය දෙමුන්දිය මී එක්කම ගාවිනම්ස් නුවත රෝදමස් තෙරේගා විහෙ කුජ්ජෙක්කම ගාවියස් උම්මතුගේ හුරිහා එම්මෙන්ගේ ෆරාතුන් komme mihe kuwe sena balaha ene ayena balahatten jehe miyunge faratu muli ummatuge huriha emme midenne vi sharutu forihama ta sharutu forihama wa kam gawana me neren jehe miha bodu kamegge gotuga mikam miwani kiive gento alunu hitan arafana ade kobato mege hikmataki allah mikamge fahatuga ediwodigen wa hikmataka ki kobato ilmerin yadetere visna wadagen vidal wali mege emme muhim hikmem miwani kiyet nabiyya sallallahu alaihi wasallam ga hadis bas buluga bayan kurabba fa kelifan hadis bas buluga gas wani tuhratul lisai ei rode veriya ehna rode hifumuge terega alun emmenne vesebenge alun men rode hifagen tin uriha duwastake eggotakan evvarekan alun men iman terikan hore alun men rode hifi duwastakenno adi bayet duwastaka alun men ekashege nuwa amalta bes kurefa babe kurefa unnana komme mi hekabes bay fahara miha ga agan dakkan nujhe kala wahagata bekar wahagos deke ponnane ramadan moge rode itagen gore migottan algun menna kurefa hori rodeya nugule nuwata roden ege sababum faada nukura fada bay amal tan algun menna adi bay fahara paafata bes allah subhanahu wa taala algun menna kam salami kurabas paafata bes kurefa bani ehma egota kurefa hori faafata ka
තෝහිරු කමෙක්ගේ ගොතුගේ රෝද වෙරියායෙන් ඉකුරේ ෆෝරි ෆාෆතක තෝහිරු කමෙක්ගේ ගොතුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කඩාලු බාෆාවා කමෙක්ගේ මේ අනුම මෙහෙම බලාත්කම ගවානම් ඉස්ලාම් දීනුක වරගින අලුකන්ද තවහම් මිගොතන් එබවේ මිසාලක නමාදු කුරුමප්පහුගා අලගොන් මෙහෙම යා විද්දාගෙන යෝ මං අලුකන් කුරුමප්පහුගා අස්තග්ෆිරුල්ලාහ් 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 වන්න මිකිය එහෙනම් තෝ මීගේ බේනම කිකොබාද हम फाफ फुस्सको नमाज की अड़कमे हमें गोता ज़कात की विस मतिवेरी अड़कमे आ रो रमदान मोग रोदे की विस परम मतिवेरी अड़कमे या गोलिगे फित्रो ज़कात එහෙම ඉල්මෙරින් බයන් කරවනි බයිල්මෙරින් විදාලේ පවනි ෆිතුරු ज़කාතුගේ මිසාලකි නමාදුගා මිකුරා මේ සුජූදු සහු නොවත කුස්තකිදාගේ මිසාල ෆිතුරු ज़කාතුගේ මිසාලි කරමලා රෝදතකන් අලා රෝදෙන් මේ බලා ඉරුගා රෝදයා ගොඩිගේ මිනෙරේ ෆිතුරු ज़කාතගේ මිසාලකි නමාදුග කුස්සදි දාගේ මිසාල නමාදුග අලගොන් මෙන්න මිස්නීහක මිසාලක කුෂෙක් කරගුණි හිසාබු මි කුරා කම කි කොබාත කුස්සිද කුරාන हमें गोता ෆිතුරු ज़කාතකි වෙස් රමදාන් මොහුගේ රෝද හිෆාගෙන් තිබ කුරවේ කුත්තක කෆාරා එක් ගොතුගා තෝහිරු කමෙක් ගොතුගා වා එහෙමි මම්මි කිහා වඩු කමෙක්ක මිහා රොගමෙන්න බිස්නේනේ හකීකතුගා නමාදන් ඒ නමාදුගේ කුසජිදේ දෙයිෆාවා මකාම් ගායිගඩක රමදාන් මහා ගොඩකින් අනුව මිදක්කා ज़කාතක් දෙස්සේ දෙයිෆා මිවලි එම කුසජිද නොකො මිහා දියාම ඒලගේ නමාදන් එබ උනිබේ හමේ ගොත ज़කායි වෙස් රමදාන් මහා රෝයතන් හිෆාව ज़කායි නුනරේ එනා හුන්නම් වෙජ්ජ කමු ගවානම හිසාබුන් ඒ ज़කායි එනා රමදාන් මහාගේ රෝදේ වෙස් උනි කමෙන් ආයිස් වේවලි එහෙම එම්ම ෆුරුතම හික්මත කීයේ දෙවන හික්මත කී මිස්කීනුන්න දෙවේ හායිත් පොඩෙක් හායිත් චකිරු එහි තෙරි කමෙක් අව මෙන් කොම්මෙ මුජිතමක්ක බලාසකම ගවීනමස් ඒ මුජිතම උතකුගා උලේනේ हालु गोले मीहु दति हालु गोले मीहु एमीहागे खरत देकोड मुजेस्सिगे गोले मीहु गोले मिस्कीन गोले अलुनंगे मुजितमोगे वेस गोले एहमिमा अदि एमीहु उलुनस नूलुनस अलुमें बलाकन नुजेने लुबेते हम मिस्कीन तक यबति बितोमी फित्र ज़कात दक्कम अलुमें बलायरुगा ओ मिस्कीन तक नेक्कमगा ये सामने फेन्न नेक्कमगा मिनुस एकमा हवालु वेफावा इदाराय बायको तिबेज्जकमगा वान मालुन मिंगे मच्च वाजिब वेगेम वा कमन एकन नेरु ए मिसालක බය ෆාර අලුන් මින්ගේ තෙරෙන් බය බේෆුලු හිතන් අරාපාන තිමන්න මෙන්නක නුෆෙනේ මිස්කීනුන්නේ මි මුජ තමම එම්මෙන් වෙස් මොලෙනි හම් කොම මියක වෙස් ආකලෙකේ විදුබ්බනි කොම මියක සම බොඩු මුසාර ලිබෙ මියක කොතුගේ මි ඔලෙනි බොඩු මුසාර නොලි මොනස් කොම මියක වදීෆායික්ගේ මි ඔලෙනි එහෙන් බිමා නුෆෙනේ මේ එහෙන් ගෞමතක උලේ එහෙන් දිවේ රාජ්‍යයක අලුන් මුජතමතක මිස්කීනු උලේ තම එහෙම තිවන්න විපාර ෆිතුරු ज़කාතෙන් උදක්කාන අමිල්ලේ කණෙලේ කමෙන් නුන් එකමකි සවකී නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ෆර්දු කුරබ්බා ෆවාකම කම්බා එහෙම ඒගොතන් ඉදාරාතක කණෙලි ෆවාකම ගවානම බුද්ධ දීෆාවා බයක ज़කායින් නෙගුම නිරුම බුද්ධ බයක දෙයිෆාවාකම ගවානම ඒ ෆරායිත්තක අලුන් මෙන්න ගොස් ज़කායි දෙක්කිදා එහෙමිම ज़कात දක්කන් ජෙහෙන් තිමන්න අමිල්ලේ දක්කාන මීහකු නැතේ මිස්කීනෙන් නැතේ එහෙන් හිතන් අර ज़कात නුදක්කා හොරගෙන නුවාන එයා එකීගා වරම් මුහිම්ම කමේ වරම් මුහිම් කුමතේ රමදාන් මහගේ රෝද හිෆුමුගේ අල්ලාහ් එදිවොඩි ගන්නවා ගොත ඊලා හොරුමෙන් එෆද මතිවරි නියමතෙ ලෙවීම ඊලාහ් අල්ගොමෙන් එෆද මුහිම්ම වගුතිතක දෙවීම ඒකමට්ටක අල්ගොමෙන් අල්ලාහ් ශුක්‍ර වෙරි මුගතුන් කුරා අලුකම ෆිත්‍ර ज़कातකි එහෙමිමා මි හුරිහා සබබ්තක අදි මේගේ ඉතුරුම් වෙස් හැම ඉතත් බෑවර හික්මත්තක ඉන්වරින් බයන් කරබ්බා ෆාවේ අද ෆිත්‍ර ज़කාතකි එයි කොම්මෙ මුස්ලිමෙක්ගේ මච්ච කුරින් වෙස් බයන් කරවුණු ෆදාන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ෆර්දු කරබ්බා ෆාවා මතිවෙරි අලුකම එහෙම කුරින් දෙන්නේ උන් හදීස් ක ආයසම වණි मिवनी फ़रद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कात अल-फ़ित्र फ़ी रमज़ान अला कुल्ली नफ्सिन मिनल मुस्लिमीन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ित्र ज़कात फ़र्द वफ़ावा का बयान को देवा फ़ावे फ़र्द कुरब्बा फ़ावे मुस्लिम कौम में नफ्से के मच्चा हुर्रिन अलेक्कम गवीनमस मिनवन एक्कम गवीनमस औ अब्दिन अलेक्कम गवीस
aw rajulin firihenekkam gaviyas aw imra'atin anhinekkam gaviyas sahirin aw kabirin goda kujjekkam gaviyas godu mihikkam gaviyas sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin kadurun soy nuwata hima godanu soy ge minbar ekalege faanu mi wani bayan kottebba fardu kottebba fe ade ehenkamu mikama behe gotun ilmerin bayan korawani fardu mi zakai fitru zakai ei kurim mes alun men bayan kuri fadain egiteren evves mi istisna megen loda gota muslim komme mi egiterege irwasumuge fahum maruwejje miha bes ena bes emiha bes zakai wajib ne e irwasuma ekiga zakai wajib wegen midani ehme iru wassen den ena duniyega horejje kamuga wanama mihaku duniyega hori ramadan moge irwassen den e wajib waguta hamen ena asa den ege pahun ena maruwi ehmejje kamuga wanama eenaya zakat hama wajib wegen enage mudalum zakai nirim ban eya ei bay fahara mi kafaratu diharu kafara kala bay kafara miha maruma godigen eba enan kiban kedigelde ehennam mi zakatu ge faru mi ena kiban kedigen daane farule lunkam ge ena marugen die kam gabilis adi ama kuda kunje ko ramadan mahuge terega ufambi එහෙම වෙච්ච කමුක වානමස් එකුජ්ජාය වෙස් zakai nerenje එහෙම එවස් මිහකු istisna වෙගෙන් හුදා ගොත කුරිහා එම්මෙන්ගේ මචින් වෙස් එමි හුන්න ෆරදු කුරා මිහ එමි හුම් බලහට්ටා මිහ එමි ෆරාතුන් zakai neren වානේ දෙ මියා බෙහෙ ගොතුන් zakai nerumuga පිටුරු zakai nerumuga mi abmihaගේ මතින් ෆිල්මිහා තෝ nerenje හේලි mi අලුම්න වගුතු ඊතරම් ඔවෙච්ච කමුක වාන මියා බෙහෙ ගොතුන් වාහ දක්කානි एक कुरिंग आउन में कोंग इरक्तो कुरिंग में तेने भी जो कम स्वरा का कोंग इरक्तो zakai नेरे जे मेरा आउन में ना मिफेन्ननी zakai रमजान मोगे में फुरतमा दुआहुम पेशिगन हुआ था रमजान मोगे फुरतमा दिहा के तेरे पेशिगन गुस zakai अब आउन में हवालु कुरम मिगो कामुदाने तो बिबाई फारा बाई बेफलों के हितंग आराफाने सुवाले आउन में मी कमा कनेली फावा इदारा तक गुस से बा हवालु कुरमे रनरश्तो में सदी माले के बस zakai वाजिबुम को वगुतु के पुरे कोबादो zakai वाजिबुम वगुतकी zakai वाजिबुम वाजिब वगुतकी ये रमजान मोगे में फहुदु वस्मीमी अने दुआ शव्वाल मोगे एव्वन दुआ इरोसुमा एकीगा पुरे मेस्तेन उन फदा एम्बीमा एक कुरिंग अलगु में मा कुरिंग एब zakai हवाल पुरा ए विजय कम गवानमा एगो हमुदाने तो सहावाने तो अलगु में गाड़ू ademiya behe gotum bala ayruga algum mikura kamaki zakai mihaka wakile ki gotum bayaka hawal kuran idarata ka algum go salmen ge faratu zakai neredinuma go salmen hawal bikuran ei hagigatu algum ek idarata ka mikura kamaki zakai hawal bikuran ema bitab baवर bayge zakai emihum ek hagu velinna अदा कोद्दें जहेती कुरियाला जमा कुरम मिफशल वकीलेगे गोतु එහෙම එබ්බේ සාලේ කරුණින්ගේ මේ බේෆුලගේ අහගේ හිතන් අරගෙන නුවානේ කීපෙ හිජේ මිහෙම් මිකම් මේ කරවෙලි අරුණෙන් එම්බෙන්න වෙසගේ zakai එමිහුන්න හැමය හග්ගු වෙරින්නම් ඒ නෙරෙදෙනි අරුණෙන් අතුන් ඒ zakai හවාල්වා මිහුන් ඒ නෙරෙදෙනි එමෙ ෆහුවා ගුතුබා එහෙනි නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ සහාබින් විදාලේ ෆවලි දෙතුවස් තින්දුවස් කුරින් zakai එක හග්ගු වෙරින්න දිනු ඒ එබා මේ ෆුලුම් සහාබින් අමල් කරවමු වඩාගෙන වෙගොතෙක්කම එහෙම රමදාන් මොහොගේ හතාවිස් අශාවිස් ඒ හිසාබුක zakai zakatuge හග්ගු වෙරින්න ඒක මානේ කි මිස්කීනුන් නම් zakat දෙහිදාන එහෙනම් zakai නගා මීහුන් ඒ නෙගිදානේ නගම් පිසිදානේ කුරින් එහෙනම් මේකෙස් එම්මෙ රගලොකතකි මීහාවෙස් පස්කොප්ප zakai එමීහුන් වෙස් සම ජමා කරන් ෆෙෂුන් එකන් ඒ උදගෝ කම කන්නවා නම ade vihaves pasko zakai nerum ei emme ragalu gotaki zakai nerum ehemme zakai jama kura mihum bes emme pas wagute gekan kurave to belun ei emme ragalu kamuga bele vidana names eya khilafa
emme furtama duwastakum feshigen bes wakilunge gotuga zakata hawal bimani algun menge zakata algun zakange hagwere nada kurman ei masale nu ema zakai hawal kurman wata zakai ege hagwere nan ada kurman nabiy sallallahu alaihi wasallam ge farapun asami wa hadis ge asami wani wa amara biha an tuadda qabla khurujin nas ila salat mige emme muhimmakamaki ramadan mahuge rodetaka gulige miyanna zakat fituru zakai nere e hawal kureven jehene miskinunna idu namadan ebami diyumuge puri idu namada diyumuge kurin hawal kuranchi ehma idu namada fahuga nereve zakataki ei aam sadaqatek kamga bayan kurefani nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis sahuwa ehmima kuriha bepulum bes engana ramadan mahigge bes adi kurin ori duwasta fugar saharta gas වරම්බොඩ බිස්නා වඩා ගන්නවන් ජෙහේන හදීගතුගා තිමය මිසාලක ඉදාරායක zakat නුනරෙවුනි එහෙම වෙජ්ජකම ගවින මේ ශාමිල්ල ගොතුන් කමුගවියස් ඊදු නමාදුගේ කුරින් ගොස් මිස්කීනක zakat තුගේ මින්වරු නිරෙන්ජේ එහෙනුනියා zakat එන හවාල් කුරිකම කන්නු බෙලෙවෙ ඊදු නමාද පහුගා එන ගොස් මිස්කීනකන් එච්ච දිනීම zakat වා මින්වරු දිනීම ඒ ෆර්දු zakat ෆිතුර් zakatuge gotuga yaswa fardu zakatan nuwan ema begel dani aam sadaqat kiha waretto nerenje he zakatu gotuga nerenje he ni so ek minbar so aki ei aam meduminuge khalge note meduminuge insanige ataru nota ai mihen heduma pawga e hatar e kaffainiya deyata leve minbaruge hataru guna emmi kiyeni sa'i ei kilogram balakamu gawanama 2.5 ka tinaka demeduge minbare ehma algun minne miharus pennana ammuko e zakata begotu nerve yulanto gos 2.5 kilo ba minbara e agkhande ilfawata ehmima ei rasul sallallahu alaihi wasallam khandalu wafa minbar ki ekalege faanuge sa'uge minbar ki ei gaggedaka 2.5 kilo zakat mi amiya gulingan emme fahu suwale gotuga note emme muhimmu e wahake gotuga menani zakat dekkidane to faisai mi warak gira be fulun gotuga fadene suwale fitur zakat faisai dekkidane to note fitur zakat nerenje hini goamunto mi bala iruga mai nabiy sallallahu alaihi wasallam ge huriha hadisegga pennan huri ei godan hima godan kadur mi fade ecche zakat neruma huriha hadis henkamu ilmeringe tereng debayakam mikama begotu gowamu zakat nere gowamu ekanito zakat neren jeheli faisai mudal zakat dekku fitru zakat dekkun huddawanato fitru zakat gotuga bele bele to ilmeringe de jamaataka behfami wani imam abu hanifa vidalwani faisai zakat nere vidanikam ehne me sanettin imam vidalwani gowamunne zakat neren jeheli miga lubbeti ahun miga mifada kankamuga algolmenge mujtamoga dimawa emme bodu masaleki emiheku deke ra'ye note emihe qabul kura ra'yaka dalilen asfa oti me hisabun emihange dalilu qabul karuni me den uriha gote baatil kuratan almene me fennani fasan zakat dekkuma ki ei bidu ekkamuga nuwata ei kan ebbe sarakan emihage zakat qabul nukurwene kama bay farattaka bisne mi emme ragol bisnu wennu hagigatuwa ilmering giteren kandalupa bay beful vidala kemol khasako mi bodeti ilmering fahog ilmering ebohuri mifada rayutaka bas vidal wefa enemes alimam abu hanifa migota vidal wefa ma guligen adi ege kurin ebohuri bayin ilmering ge faratu sufyan ath-thauri mifada bebe fulun ge faratu ebohuri fasai zakai nerevidana adi alimam ibn taymiya rahimahullah ge farapulum bes nagulu kure febahuri maslahatu bodat tande kamuga wanama fasain zakai fitr zakai nerevidankam ehne mes kuriha ilmerin bes ittifaq welabba kame warak gina ilmerin ittifaq welabba kame emme ragalu goteki hama gowamu zakai nerume miedu algunenge mujtamoga halata balayar algun metanen awmuge kurin algun mi kama begotu komme sarakan olum filwali piliru gayak gadaka mi wara bodu adade hama baaki wefa gowamu nerunu zakatuga ehnu faisa nerunu zakatun gayak gadaka mihiwaraka mihunne e balana asili ege sabutaka hedi
nas ekama gayak gedaka mi warak gina adadegge tanawun wagutum hadane na ha warak bodu adadaka tangama miyaharu wes baati we furikama zakat ekama ki den zakat gotuka hakku wenina deve nadi wes ehna wes mige manike maslahatu miyalu bodu wegen ewani fasain zakat dekkunto anuwata gowamun zakat dekkunto mikama behe gotum hama bahus kure vidane names mige emme ragalu goteki hama hadis basmuluga nassu aaj fautuma gulige hadis ga nassu aaj fautuma gulige algun men emme bes boda e nassan amal kurumattaka algun menna viwarakum boda hama me mudalu nuwata gowamun zakat derega tamme masek kurumaki ei emme ragalu gotkam algun gabul kurveni wallahu alam miya ekiga fituru zakatuge muhim masala takan alil walim ko algon qabul quran awlu du'a ki Allah subhanahu wa ta'ala algon minna Allah subhanahu wa ta'ala ge mi mativeri shiarta furi hamen ada kurun ge tawfiq dekum adi algon minna ki algon menge amal taka abadwes visna emme furi hamen gotuga amal kurma abadwes visna abay gotuga Allah subhanahu wa ta'ala lebum hada subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin